Ok. Bon, mon le swet bonzour tou dimoun ki alekout e pe swiv sa hearing FPAC lo rapor Oditer Zeneral pour 2020. Mon le remersye zot pour tou bann dimoun ki'n fer posib pour ki nou kapab ozordi fer sa public hearing. Avan mon konmanse, mon ti a kontan zis eksplik bann dimoun rezondet sa public hearing e kote i sorti. Sa hearing ki nou pe fer bomaten, i sa travay ki FPAC bezwen fer lo rapor Oditer Zeneral ki ganny submit tou le lannen. E parey zot a rapel, nou ti annan serten difikilte avek COVID dan lepase, me avek bann laranzman ki Lasanble Nasyonal in posib pour fer, nou vwar ki nou kapab fer sa bann hearing san ki nou annan sa bezwen annan sa kantite dimoun isi prezan pour fer sa hearing ki nou pe fer ozordi. Premyerman, mon le eksplike ki FPAC i en komite Lasanble ki ganny son manda atraver Konstitisyon avan tou, e i osi egziste dan Standing Orders Lasanble. E sa komite dan son travay i annan drwa pour summon oubyen compel bann dimoun pour attend son hearing e osi demann bann dokiman e bann lenformasyon ki neseser an relasyon avek bann hearing e bann kestyon ki bezwen demande. FPAC i konpoze avek set manm. Mon pou entrodwir bann manm FPAC. I annan mwan menm, Sebastien Pillay, Chairman, Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. I annan Onorab Terence Mondon, manm elekte pour distrik Takamaka, ki osi Vice Chairman. I annan Onorab Churchill Gill, manm elekte pour distrik Baie Ste Anne Praslin. I annan Onorab Georges Romain, ki manm elekte pour distrik Anse Etoile. Nou annan Onorab Richard Labrosse, ki manm elekte pour distrik Plaisance. Onorab Sandy Arissol, ki manm elekte pour distrik Bel Ombre. E Onorab Conrad Gabriel, ki manm elekte pour distrik Pointe Larue. FPAC i ganny asiste dan son travay avek Deputy Clerk Lasanble Nasyonal, ki clerk nou komite, Manmzel Alexandria Faure. Nou osi ganny asiste par en sekreter, ki Manmzel Cheryl Rangasamy. Enn bann dimoun ki travay tre pros avek FPAC e ki annan en, si oule, en input tre enportan dan travay ki nou fer, dan preparasyon travay, dan bann rapor, se Oditer Zeneral. Ozordi nou tre privilezye e i en loner pour nou annan avek nou Oditer Zeneral, Msye Gamini Herath, ki prezan avek nou dan sa hearing. Ozordi devan nou, nou pou annan Information Commission ki ganny reprezante par son CEO, Manmzel Teresa Dogley, e son Administrative Officer, Madanm Dina Antoine. So, avan nou konmanse, mon pou demann Cheryl pour fer zot swear sa oath ki bann dimoun ki vin devan FPAC bezwen fer an relasyon avek travay ki nou pou fer bomaten. Apre nou ava konmanse. I do swear that I will tell the truth, I will tell the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth, and nothing but the truth, so help me God. Mersi bokou. Mon'n zis swear the oath. Mon espere mon'n ganny li byen. Si en lot fason, mon a ganny korize. Ki mannyer nou pou prosede ozordi bomaten, se Onorab Terence Mondon ki pou konmans bann kestyon lo rapor Oditer Zeneral. E sa bann kestyon in ganny prepare an kolaborasyon avek Lofis Oditer Zeneral. E mon ava pas laparol avek Onorab Mondon. Mersi. Mersi, Chair. Mon a dir bonzour panel e tou dimoun ki pe ekout nou. Premyerman, mon anvi sitye lekel ki, si zot ti la pour sa rapor 2020, lekel ant zot de ki ti pe travay kot Information Commission sa letan, e swa ti annan dimoun ki nepli la, ki ler nou pe get sa bann size pour nou konnen lekel pour adrese. Dezyenmman, mon le nou pas lo bann matters ki ganny raise dan rapor Oditer Zeneral. Premyerman, i annan sa non-compliance. En issue ki ou konnen toultan i monte dan rapor Oditer Zeneral, bann prosedir prokirman pa ganny respekte, e oditer in fer resorti plizyer size kot sa in arive. Mon ti a kontan ou dir nou, eksplik nou, pour sak sa bann item ki'n fer resorti dan rapor Oditer Zeneral, ki rezon ki zot pa'n swiv bann regilasyon ki an plas? Mersi, mon ava aret la, mersi. OK, lekel ki pou reponn? Mon ava donn laparol CEO. Mersi, CEO. Mersi, Onorab. Premyerman, Mrs Antoine avek mwan menm, nou'n la depi konmansman. Me selman i annan keksoz ki'n ganny aste avan nou, nou'n antre dan lofis le 1er Out 2019. Me selman laplipar keksoz, li avek mwan, nou ti la pour nou kapab koz lo sa bann issue la bomaten. OK, dezyenm kestyon, compliance. I annan bann keksoz ki annan pour fer avek furnitures, stoners, ek bann larestan keksoz. Sa mon pou kapab dir ou depi ler nou'n pran lofis, le 1er Out 2019, nou ti napa transpor. Nou ti bezwen lyez bokou lo email pour nou kapab ganny kontak avek bann supplier pour zot kapab donn nou kotasyon. So, enn bann difikilte ki nou ti war nou pe fer fas avek, se nou pe kontinyelman pe call supplier, anvoy email, e supplier pa pe anvoy zot kotasyon kot nou. E nou enn ler nou ti end up war nou annan enn oubyen de, i mank enn. Me selman tou keksoz ki nou ti fer pour peyman pour nou anvoye, nou ti anvoy li anba kot finans, e toultan nou ti annan en justification pour eksplik zot akoz nou pa pe ganny en trwazyenm kotasyon dan sa purchase ki nou pe al fer. That's it, right? Yeah. Onorab Mondon, ou annan follow-up? Wi, mersi, Chair. Zisteman, ou'n dir ki tou sa bann request pour kotasyon, ou annan li an ekri, ek bann suppliers ki pa'n respond, e ki odit in vwar pour dir zot in fer sa lesey pour rod trwa kotasyon parey regilasyon i demande. E ki provizyon zot pe fer aprezan avek sa, pour zot fer sir ki sa pa repete? Ki mannyer zot, ozordi, zot pe organiz zot pour fer sir ki zot bezwen ganny kotasyon parey regilasyon i demande, e kot zot bezwen dispensation avek procurement unit, eski zot pe met sa dan zot sistenm, fer sir ki sa i pe ganny adrese? Mersi. Mersi, Onorab. Yes, sorry. Mersi, Onorab. Mon kapab dir ou, depi ler nou'n ganny nou transpor, nou'n ganny nou drayver, nou napa en moman ki nou pa'n war nou napa trwa kotasyon. E zot pou war apre sa lot odit ki'n ganny fer ki pou vini, ki gran posibilite zot pa pe war nou ankor, petet la devan zot pou dir zot sa. Nou'n fer nou mye posib pour fer sir nou annan nou trwa kotasyon. E sa nou fer, sa i en keksoz mon krwar, si in ariv devan mwan pour mon sinyen, mon pa pe war trwa kotasyon, mon pe rode akoz. E akoz nou la, nou napa rezon pour dir nou pa pe ganny trwa kotasyon. Mersi. Mon dezyenm, napa bokou issues, enn ti non-compliance avek bann regilasyon. Dezyenm item se sa inventory, fixed assets. Sa i en size ki monte dan tou bann departman e i kontinyen repete. E nou, nou anvi ki nou, set fwa si, ki tou bann departman, minister, i konpran lenportans en rezis bann byen Leta ki ganny byen mentenir e ki annan bann verifikasyon fizik pour kapab konfirmen ki sa ki lo papye i vreman an plas. E rapor Oditer Zeneral in fer resorti lo en sistenm osi, e an plas, ki zot in fini enstale, e mon pe lir zot update lo la, me selman zot pa pe ganny train. Dir nou kote zot ete avek sa, zot bann staff pa'n ganny train pour servi sa sistenm, ki problenm vreman zot pe rankontre, e ki zot pe fer an plis pour fer sir, parey ou'n dir, ki mon byen kontan ou'n dir, mon pa pou war ou lannen prosenn pour vin reponn kestyon. E dan menm laliny, ki zot pe fer pour fer sir ki nou pa war zot lannen prosenn pour reponn bann kestyon, bann issues parey in monte? Mersi. CEO. Mersi Onorab pour ou kestyon. Ankor, fixed asset, wi, ler nou ti take office, premye keksoz ki nou ti fer, wi, nou ti fer met sa sistenm an plas pour nou, me selman nou pa ti'n ganny sa training pour montre nou, nou ti fer li nou prop fason. Ler odit ti vini, ti war i annan serten fason ki nou ti pe fer ki pa ti byen. So, from what ki zot in dir nou, nou'n fer nou mye posib pour nou update sistenm e ganny train pour nou kapab met bann asset lo sistenm byen. E la mon kapab dir ki nou parfetman pe marse sa sistenm, me mon pou met devan komite ki, wi, la dan rapor i annan ki ti annan 16 keksoz ki ti pa ti ganny enkli, me sa i ti en keksoz ki an deor nou kontrol, akoz avan Commission nou ti pran lofis, ti annan bann asset ki ti pe ganny transfer sorti kot en departman pour vin kot nou. Me sa in fini ganny fer, me selman i bezwen laprouvasyon finans ki nou pe esper zot pour zot kapab fer li appear dan nou sistenm. Me nou ki nou pe fer, ou kapab vin kot lofis kot nou, ou pou war tou sa 16 keksoz, nou, nou'n met donn li son identification number, an plas anler pour accountability ek latransparans, ziska ler kot finans li i aranz, i fer li transfer anba nou sistenm pour li appear. Lo kote inventory prezan, nou ti napa inventory sa sistenm, me apre sa odit nou'n fer spesyalman fer sir sa in ganny install e in ganny update. Tou keksoz konmela i ganny fer par sa sistenm, e staff in ganny train pour li kapab issue, update, e nou fer sir i up to date toultan. E osi nou annan en fason ki nou osi anndan kot Information Commission nou fer odit nou menm, ki tanzantan nou kapab just pick up and fer en pti sort of audit pour gete si tou keksoz i dan according to sa systemic balance. Mersi. De pti follow-up, mersi Chair. Ou'n dir ki ou pe esper finans pour kapab ganny go ahead pour fer antre sa bann item, 19 item. Ki dernyen kominikasyon ou ti annan avek finans pour nou kapab konpran ki dele letan zot pe esper finans pour zot kapab adres sa en problenm vreman senp? Mersi. CEO pou donn laparol Madanm Antoine, non? Yes, proceed. Yes, Onorab, nou ti pran kontak avek Minister Finans an Zanvye. Dernyen fwa, wi, Zanvye sa lannen. Bon, mersi Onorab Mondon. Mon annan de trwa pti spesifikasyon ki mon le rod lenformasyon lo la. So, an relasyon ek sa procurement of goods and services, zot dir nou'n adres sa bann defayans vizavi sa trwa kotasyon. E sa nou konnen i en issue ki come up dan tou bann antite, e keksoz ki nou le anpese. Ki bezwen annan lo rikord en dokiman, ler Oditer Zeneral i vini, ki montre pour dir zot in seek approval pour zot fer sa purchase oubyen pour aste sa keksoz. Zot in aste furniture, toner, e zot in fer removal existing installation of bann network. Anba zot bidze pour sa lannen, i osi annan acquisition of furniture. So, eksplik nou alors, si zot in acquire furniture pandan tou sa letan, eski pou annan nouvo acquisition ki'n arive ek sa bann furniture ki zot in fini acquire, si tousala i ankor bon eta, pour ki nou kapab save letan epi larzan? Dezyenmman, an relasyon ek sa size car hire. Sa size i come up dan bokou bann antite. Eksplik nou prezan ki ou prosedir, si par egzanp zot bezwen servi en car hire, ki mannyer zot fer pour asire ki napa okenn, ki pa donn okenn lenpresyon ki annan en laranzman pour en tel car hire ganny sans pour rent transpor avek Information Commission. Me nou mindful osi ki zot bezwen rod sa enn ki pli bon marse pour zot kapab osi save larzan. So sa i premye seri kestyon, mon pou al direk lo sa lot bout. Lo sa assets register, eski ou pou kapab donn nou, par egzanp, detay lo lekel bann assets ki, ler ou'n fer en lanaliz, eski zot in etabli en valer bann assets ki Komisyon i annan as an entity, akoz zot fek aste sa bann asset? Si i pou annan depresyasyon, apre nou pou tann lo write-off. Akoz ki pe arive, ki nou pe war osi, bokou bann antite gouvernman i aste pake, me sa bann pake apre ki arive avek? Si i ganny write-off, ki nou fer avek? Oubyen si nou pran nou zet li, ki en pert. Akoz at least nou devret annan en depresyasyon ki donn nou kler ki prosedir apre nou pou servi avek write-off. Si ou ti kapab reponn sa bann pti kestyon pour mwan, mersi. Mersi, Onorab. Yes. Premye kestyon se nou furniture, son quality, si i an bon leta. Wi, mon kapab dir ou, rezon ki ou pou war dan rapor oditer ki ler nou'n reponn, i annan keksoz ki petet i ti pli bon marse ki nou pa'n end up avek li, i akoz nou ti dir i annan pou fer avek sa quality of sa furniture ki pou save gouvernman dan plas nou pe rod en keksoz ki pou kapab last zis de trwa mwan oubyen en an. Mon kapab dir ou depi ler lofis in ouver, nou pa ankor sanz ni en furniture, ni en latab, ni en sez, ni en kabinet. Tousala i an bon leta. I rezon akoz nou ti fer sa desizyon ki ler nou ti pe swazir ant sa bann kotasyon pour nou kapab pran sa enn ki annan sa quality avek. Wi, nou annan bidze anba furniture. Ou pou kapab war anba nou bidze ki nou pa pe demann sitan bokou, i plito pour bann replacement ki si i arive, i kase. Me pour le moman, tou nou furniture i ankor an bon leta ki nou ankor pe war li, ki kapab al ankor en pe lannen avek nou. Lo kote car hire, zis parey boner mon ti eksplike, problenm ki ti vin avek car hire osi, se nou ti bezwen kotasyon avek trwa car hire, me i pa ti posib, nou ti call sa bann car hire, zot ti sipoze pe vin kot nou pour anmenn sa bann kotasyon, nou ti end up avek zis enn, e sa enn ti aksepte pour nou lwe li Lendi ziska Vandredi, akoz nou pa ti anvi lwe en transpor, perdi larzan pour Sanmdi, Dimans pe dormi dan car park. Nou ti anvi enn ki nou pe pran li zis Lendi, ki nou pe servi ziska Vandredi. E sa car hire i ti pare pour li anmenn son quote, son lagreman kot nou, e larestan pa ti end up anmenn pour zot. E nou, nou ti sitan bezwen sa car hire akoz nou ti annan en training ki World Bank ti pe organize e nou ti bezwen al organiz sa training. E nou ti bezwen anmenn sa konsiltan, son lozistik transpor. E nou osi nou pa ti oule pran li lo en basis ki nou fer en kontra akoz nou ti pe esper nou transpor delivered anytime. So sa car hire ti agree ki si nou pran li la Lendi, Merkredi, nou pe rann li, i ok avek li. So la, vwala kot i ti ariv 18 zour ki nou'n pran li, e nou ti pran li en basis of Lendi ziska Vandredi, nou ti rann son lot semenn Lendi ziska Vandredi, i ti donn nou pour 18 zour. E si i arive ki Information Commission i bezwen war li, bezwen rod en car hire, sa voyaz mon krwar i pou pli byen e en fason pli fasil nou prosedir, se nou pou kapab war nou, nou kapab ariv kot bann lezot car hire, kot devan zot laport, rod sa kotasyon, fer nou ganny sa trwa kotasyon e swazir from sa trwa kotasyon ki pli bon, dapre regilasyon. E nou fixed asset, yes, lo nou fixed asset, i annan amount ki nou fer antre sa bann item dapre son invoice. Savedir tou detay ki annan lo sa invoice, nou pe fer li antre e sa i enkli son pri. So si ou pou vin lo nou fixed asset, ou pou war sak item i annan son pri. E sa i pou fasil si i arive demen, zot pou bezwen fer en rankont lo amount nou asset, konbyen asset an tou Information Commission in aste. Mersi. Sa i en size ki nou annan lentansyon fer akoz nou pou regard bann assets registers pour nou vwar valuation bann assets registers ki ganny fer, bann assets gouvernman. Onorab Labrousse, ou annan en kestyon? Mersi Msye Chair, bonzour Msye Chair, bonzour tou koleg, tou dimoun ki a lekout, bonzour delegasyon Information Commission. CEO, ler mon pe ekout ou, zis pour retourn back en pti kou lo kestyon ki Onorab Mondon ti demande en pti pe pli boner, lo bann zafer inventory. Mon'n vwar ki ou'n fer resorti dan en repons ki ou'n donnen, ki an se moman zot in ganny en nouvo software pour inventory management, e ou'n osi fer sorti ki bann staff i pa napa tro bokou knowledgeable avek sa software. Ozordi ki nou pe koze la, ki mannyer sa bann training pe ganny ale pour zot kapab enplimant sa nouvo software? Mersi. Mersi Onorab. Mon kapab dir ou, mon staff i up to date avek sa software. Zot in ganny training, sa dimoun ki kot finans, sa msye i tonm ladan. I ti vini, i ti donn nou personnelman, mwan, Madanm Antoine, avek en lot staff pour en training lo sa software. E since then, sa software pe mars telman byen. Nou pe fer tou keksoz, lontan nou ti fer li manual, la konmela nou fer li dan sa sistenm. E sistenm pe marse perfectly. Mersi. Bon, mersi bokou. Mon pou annan en dernyen kestyon pour ou. Ou ti annan en kestyon? Oh, sorry, Onorab Romain. OK, mersi Mr Chair. Bonzour panel. Well, mwan ler mon regard, mon go back, ler mon, Mr Chair, ler ti pe koz lo sa car hire, mon ti annan en pti pe dan menm laliny. Me selman anvi ki zot, mon mazinen zot annan en antite lo zot menm, kekfwa mon konnen zot bezwen plis transpor. Eski kekfwa dan lavenir, eski zot annan zot own transpor, oubyen kekfwa zot pou mazinen, kekfwa plito zot rod lot transpor dan lavenir, dan plas kekfwa pey lwe loto, kekfwa i a save zot en pti pe plis larzan. Sa en pti pe mon kestyon, kekfwa parey lo kote trwa kotasyon, oubyen si ou bezwen fer si, e ou'n promet ki sa pa pou ariv ankor, kot pou pran zis en kotasyon. So, sa i very good news. Me selman en pti pe lo kote si, kekfwa pa mazin plito invest dan en transpor dan lavenir, kekfwa i a save zot lo kote car hire. Mersi. Mersi Onorab. Wi, Commission i annan son transpor. Sa ti arive akoz nou ti ankor pe esper delivery of sa transpor. So nou ti bezwen pour nou bouze al organiz, parey mon dir, sa training. Me so far, pour le moman, sa transpor ki nou annan, i ok, i ase. Nou pa pe bezwen war nou bezwen al rod ankor en additional transpor. Me dan lavenir, petet, wi, i kapab nou pou bezwen war nou pou al rod ankor en lot transpor, petet dan, nou kapab war li dan loperasyon ki mannyer i vini, me selman pour le moman, loperasyon ki mannyer i ete, sa transpor i ase. Nou pa bezwen war nou bezwen al rod bidze pour nou rod en lot transpor pour le moman. Transpor i ase nef, i ankor nef, i byen maintain, e car hire pou antre, la si car hire i antre, i pou antre, si i arive, i anvi maintenance ek sa transpor ki nou annan, ki nou pou bezwen, me so far, nou pa pe war nou pou bezwen car hire oubyen bezwen lot transpor. Mersi. Mersi bokou, CEO. CEO, mon dernyen kestyon pour ou, i relate to fonksyon ki ou annan vizavi bidze ki ou gannyen. Ou Information Commission. Eski briyevman ou kapab donn nou en pti pe breakdown kantite request zot in monitor, bann dimoun in fer across bann diferan departman, i annan en sistenm ki zot in met an plas pour monitor, e how effective ki zot pe regard sa sistenm ki annan an plas pour manm piblik oubyen nenport endividi ki pe rod lenformasyon anba lalwa Access to Information? Mersi, mersi bokou, Onorab. Wi, nou annan en sistenm. Sa sistenm i vini dapre lalwa Akse ek Lenformasyon, kot bann information officer i submit en annual report avek Information Commission. Sa zot ganny submit tou le lannen pour sa lannen oparavan. E mon kapab dir ou, so far, nou annan apepre 1254 approximately request pour lannen 2020. La nou pe travay pour lannen 2021. E nou pe travay lo rapor ki nou'n gannyen avek bann information officer. E sa pou ganny sorti pandan lannen, ki pou annan statistik ki pou sorti pandan lannen ki zot pou kapab ganny the amount for 2021. So, sa sistenm nou ganny, once ki nou ganny sa bann annual report avek bann information officer, nou, we are so proud to say now nou annan nou en analis ki'n fek konmanse avek nou, ki pe travay lo sa bann statistik. E soon nou pou annan nou, parey mon dir, nou statistik pour lannen 2021. Ok. So, Mersi. Nou letan avek ou pe terminen. Ki mon ava demann ou, provide nou avek sa bann lenformasyon lo sa bann request. E nou ti a kontan ganny en picture, ki kantite ki'n kapab ganny adrese, ki kantite ki pa'n kapab ganny adrese, e osi pour nou konpran en pti pe konsern e bann konplent ki manm piblik i annan vizavi bann request ki zot in fer pour lenformasyon. Akoz sa osi i a ed nou dan travay ki nou bezwen fer lo regard Bidze ki nou donn zot, e ki mannyer sa Bidze pe ed ou pou fer sa travay ki ou sipoze pe fer vizavi piblik. Sa i zis en demann ki nou annan pou fer avek ou. E si ou ti kapab fer sa, nou ti ava apresye. Avek sa, mon ava donn ou en dernyen parol. Mon konnen si ou annan okenn keksoz ki ou le met devan nou avan ou ale. Mersi Onorab, non. Tou keksoz oke, mersi. So, mersi bokou CEO, nou ava eskiz ou e nou ava met pare pou nou pran nou lot antite ki pou Departman Kiltir, me la i pou Lenstiti pou Kiltir prezan. Mersi. Bon. Ok, bon. Mersi bokou. Prezan nou ava repran pou nou lot antite ki Departman Kiltir. Mon ava demann Manmzel Rangasamy pou fer bann zofisye pran, donn zot afirmasyon oubyen swear ki zot pou dir tou laverite oubyen ki laverite. Mersi bokou. Asize. Mersi bokou bann zofisye sorti kot, mon prezimen, Lenstiti Kiltir. Kontrerman avek lot antite, vi ki sa enn nou ti pe komanse, nou ti entrodwir zot. Dan sa konteks, nou pou demann zot pou entrodwir zot lekor avek nou. Lekel bann dimoun ki la, lekel antite ki zot reprezante. Apre nou pou proceed avek nou travay pou komite. Mon a pas laparol avek zot. Bonzour, Onorab Pillay, Chairperson FPAC. Bonzour tou bann manm onorab. Mon apel Cécile Kalebi, currently Principal Secretary anba sa nouvo Lenstiti Kiltir. Lo mon gos mon annan Madanm Vania Waro, i Senior Accountant kot nou. E mon lot koleg i Msye Alex Rat, Direkter pour Human Resources. Nou pe reprezant Departman Kiltir ki konmela i form par sa nouvo lenstiti. Mersi. Mersi bokou, savedir PS Kalebi. Bon, mon ava prezan entrodwir bann manm FPAC, mon krwar kanmenm by now, most dimoun i konn zot. I annan mwan menm, Chairperson, Sebastien Pillay. Mon annan lo mon kote drwat, Onorab Terence Mondon, Onorab Churchill Gill, Onorab Georges Romain, e isi an montan nou annan Onorab Richard Labrosse, Onorab Sandy Arissol e Onorab Conrad Gabriel. Nou ganny asiste par Oditer Zeneral ki la avek nou, Msye Gamini Herath, e nou osi annan avek nou, nou bann zofisye avek Lasanble Nasyonal ki siport nou. Nou annan Deputy Clerk Lasanble Nasyonal, Manmzel Alexandria Faure, e Sekreter, Manmzel Sherry Rangasamy. Nou annan osi bann teknisyen ki la, ki pe siport nou, e nou remersi zot bokou, e byensir nou fotografer ki pe donn nou detrwa portre. Prezan, mon ava, ki mannyer nou pou prosede, mon krwar, si ou'n deza vin devan FPAC, i pou annan en manm ki pou lead sa seri kestyon lo Departman Kiltir. E sa se, ozordi se Onorab Gill ki pou pran, take nou through bann kestyon lo rapor Oditer Zeneral an relasyon avek Departman Kiltir. Onorab Gill, laparol pour ou. Mersi, Mr Chair. Bonzour PS ek ou delegasyon. Zis pour met dan perspektiv, nou pe koz lo odit pour departman depi 2018 ziska 2020, Mars 2020. E premye kestyon se lo bann bank accounts. Oditer ti'n ganny enformen konmkwa i annan sis bank accounts. E tou sa bann bank accounts ti'n sipoze fini fermen. E pour Festival Kreol, oditer ti'n ganny dir ki depi le 17 Out 2017 in fini fermen. Me selman ler oditer in fer odit, sa bank account pour Festival Kreol ti ankor aktiv. Eski ou kapab dir nou la, as we speak, ki'n arive e ki zot in fer pour respekte parey ti'n agree? Mersi. Onorab Gill, CEO. Mersi Onorab. Mon pas laparol avek Msye Alex Rath, Direkter Administrasyon ek Human Resource ki ti pe deal avek sa particular issue lo nou audit report. Msye Rath, bonzour. Laparol i pour ou. Met ou micro on e koz en pti pe pli for, please. Right. OK, bonzour Chair, bonzour Asistan Chair, bonzour tou manm onorab. Wi, regarding bann bank accounts, to date, tou bann bank accounts in ganny fermen, dapre oditer in dir. OK, sa kestyon lo kote Msye Rath, silvouple, si ou kapab met ou mikrofonn devan ou en pti pe la, vwala. Mersi. OK, OK. Wi, parey mon dir, to date, tou bann bank accounts in ganny close pour gouvernman. Prezan, pour sa kestyon bank account Festival Kreol ki ti dir in ganny fermen, selman an gro pa ti ankor fermen. OK, keksoz ki nou ti dir, se sa account pour nou, nou ti'n dir in fini fermen, akoz ler nou dir in fini fermen, nou ti'n fini fer tou bann rekonsilyasyon, nou ti asize avek bann dimoun kot Auditors General, nou ti'n rekonsilye sa account, pour nou ti'n fini fermen. Be selman sel keksoz ki nou pa ti fer, se nou pa ti ekrir labank pour dir ferm sa kont, apre retourn sa pti larzan ki ti reste dan general bank account. Vwala ki ti annan sa diferans. Onorab Gill. Ya, vi ki sa i bank accounts, mon konpran akoz oditer i dir pa'n fermen, akoz toultan ou pa ekrir labank, ferm ek labank, i ganny konsidere konman i ankor aktiv. So, i byen si sa in ganny fer, me selman menm letan, ti annan en lot kont pour NCPA, li, son prosedir fermen ti'n fer, me selman i pa ti'n byen ganny fer. I ti annan keksoz ki ti'n manke. Eski sa enn i osi an ord prezan, zot in fer le neseser? Sa enn ki ou pe dir pour NCPA. Msye Rath, zis mazinen toultan pour met on ou micro. Sorry, sorry. Wi, in fact, sa enn pour NCPA ki ti pe dir School of Music ki nou apel li, se i osi in fini ganny fermen, tou larzan ki ti reste in transfer dan general account, en. An plis, i annan sa senk ankor, parey ti pe dir, tousala in ganny fermen, prezan oditer i kapab vini revwar, tou bann balans i zero, larzan in ganny transfer. Mersi bokou, Onorab Gill. Mon, i annan lezot manm ki annan kestyon? Yes, Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Bonzour tou dimoun e tou dimoun ki a lekout. Mon ti a kontan retourn ankor lo kestyon Onorab Gill in regards to kont. Letan ou'n dir nou pour dir nou ti'n dakor pour kont fermen, me selman i pa ti ofisyel avek labank. Eski ou kapab dir nou lekel nou ki ou ti pe koz lo la? Nou ki ti'n dakor pour ferm sa kont, e labank, be nou pa ti ankor fer li ofisyel avek labank. Sa premye kestyon. Dezyenm kestyon, letan zot pa ti ankor fer li ofisyel avek labank pour ferm sa kont, Eski ti annan okenn tranzaksyon ki ti ganny fer dan sa kont, menm i pa ti ankor ofisyelman fermen avek labank? Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Msye Rat. Mersi, Msye Chair, mersi, Msye Onorab. OK, premye kestyon se, ler nou ti dir sa kont, an gro, in fermen, nou, ler mon ti pe dir nou, se nou ti pe dir management culture department, konmsi an tou, nou tou nou ti'n tonm dakor. Rekonsilyasyon, parey mon ti pe dir, ti'n ganny fer, ti'n anvoy kot bann dimoun ki annan sinyatir lo sa kont pour seize sa account, tousala ti'n ganny fer, ti'n anvoy Trezor, ti'n anvoy kot Minister, well, Auditor General. OK. Dezyenm kestyon, Msye Onorab, please. Dezyenm kestyon, mersi, Mr Chair. Dezyenm kestyon, mon ti pe demande, eski letan kont pa ti ankor fermen ofisyelman avek labank, eski ti annan okenn tranzaksyon ki ti pe go on dan sa kont, menm i pa ti ankor fermen ofisyelman? Mersi. Msye Rat. OK, mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Non, ti napa okenn tranzaksyon ki ti'n pase ankor lo sa kont. Mersi, Onorab Arissol. Nou a kontinyen avek Onorab Gabriel. Ou annan kestyon? Bon, mon a kontinyen avek Onorab Gill. Mersi. OK, dezyenm kestyon, i lo procurement. Ti annan en procurement ki ti ganny fer pour 2 milyon roupi pour furniture pour museum. E ler oditer ti verifye, ti napa bann laprouvasyon neseser sorti kot procurement. E rezon ki zot ti donnen se apre zot ti ekri procurement pour eksplik zot lekor. Eski ou kapab dir avek komite, ler zot ti ekri, ki larepons zot ti gannyen an term gidans pour bann future procurement ki ase gro e ki bezwen trwa kotasyon? Mersi. PS Kalibi. Mersi Onorab pour sa kestyon. Wi, anefe sa procurement ki annan pour fer avek setting up nouvo mize listwar nasyonal. E nou ti'n deza konmans communicate ek procurement well in advance pour enform zot bann difikilte ki nou ti pe gannyen pour nou kapab ganny kotasyon pour sa bann travay, akoz sa travay i pour son set up, son legzibisyon, batiman ti'n fini renouvle, e la nou ti bezwen antre pour fer bann legzibisyon pour kapab ouver li. Nou ti annan en deadline ki ti vreman tight pour nou ouver mize e nou ti enform procurement bann challenges ki nou pe gannyen ler nou pe kontakte bann kontrakter pour vin fer sa louvraz, akoz ti annan en plan spesifik mannyer son display ti pou ete. E nou, nou pa ti anvi pran de trwa kontrakter pour fer sa louvraz, akoz nou ti le sa uniformity throughout mize, sa quality i parey, workmanship i parey. E nou ti'n ekrir zot, nou ti an konversasyon ek zot, e nou ti pas sa bann emails ki nou ti pe fer sa bann konversasyon avek procurement, avek oditer. E ler ti'n ariv ler pour settle bann bills, nou ti ganny laprouvasyon pour fer de louvraz ek zis en kontrakter ki ti donn nou kotasyon. E procurement ti dir nou ler zot fini fer sa louvraz, enform zot, dir zot si nou satisfe, which we did, nou ti ekrir, nou ti enform zot ki wi, nou satisfe ek sa nivo travay e nou ti a kontan kontinyen avek sa menm kontrakter. Nou pa ti vreman ganny en larepons ek procurement. E vi ki nou ti annan nou deadline pour meet, nou ti bezwen go ahead pour kontinyen sa louvraz e nou ti ganny en repons ek procurement ki ti dir nou bann louvraz i tonm within nou threshold. Savedir go ahead. Akoz ti annan diferan lasal dan mize pour fer. Ti annan son seksyon French history, British history. So ti annan diferan konponan dan sa proze. So ti dir nou vi ki sa bann diferan konponan i tonm bann louvraz spesifik, alor si i tonm within nou threshold, we can go ahead. E nou annan sa konfirmasyon lo email ki nou ti pas ek oditer osi. Mersi. Onorab Gill. Wi, ti annan en dezyenm konponan dan kestyon ki dir pour bann future, ki gidans zot in gannyen avek POU. Mersi. OK, pour sa enn, apre ki nou'n pas ladan, akoz nou pou annan lezot proze dan sa laliny, procurement in dir nou konmans angaz ek zot well in advance. Even avan nou konmans fer son konsepsyon, ki a kapab gid nou en pe, akoz parfwa nou ganny en bon pe difikilte pour nou ganny en pe bann kotasyon dan sa, pour sa travay. So, in dir nou konmans engage ek zot at the conception of nou bann proze, e la zot a kapab gid nou step by step, e ki nou pa ganny ankor sa bann issues ankor. Onorab Mondon, ti annan en follow up lo la? Mersi, Mr Chair. Mon anvi konpran ki bann prosedir zot fer pour fer sir ki ler zot pe advertise sa travay, pour fer sir ki annan partisipasyon bann kontrakter. Akoz nou'n tande la ki pour dir nou pa pe ganny kontrakter pour vini, ou ganny zis de, swa ou bezwen pran. Eski zot pibliye dan zournal? Konmsi mon anvi konpran pour anmenn sa vizibilite. E mon war drol kantite kontrakter ki annan, ler konmsi nou pe war zis kekfwa zis enn ki pe respond. Selman apre zot dir kekfwa napa travay. Eski vreman i annan sa vizibilite, lafason ki nou pe advertise bann travay ki gouvernman pe rod, pe outsource? Mersi. Mersi, Onorab Mondon. Si, PS. Ok, mersi Onorab. Normalman nou go through procurement menm, ki zot fer zot bann prosedir, i annan zot dele letan ki zot met lo Nasyon, mon krwar zot met lo zot website osi la, dernyen ler. E nou osi nou advertise, si nou annan bann, lo nou website osi. E la, vi ki nou fek nou social media platform, nou ava osi met lo la pour bann nouvo ki pe vini. Me selman usually nou go through the procurement process, ki nou anvoy nou bann lenformasyon kot zot, apre zot ed nou, zot gid nou ki mannyer pour fer sa lapel d'offre, ki mannyer ou ekrir bann dokiman, etcetera. Zot pas lo la. Nou ganny en bon pe lasistans ek zot. Selman parfwa pour nou, i sa response ki nou pa gannyen avek bann kontrakter osi pour bann louvraz. Mr Chair, mon, dan sa ka spesifik, eski zot ti, ou pe dir mwan normalman zot swiv bann prosedir procurement, me selman dan ka spesifik ki nou pe gete, eski zot ti fer sa, tou sa bann advertise sa bann travay parey ou pe dir normalman zot sipoze fer? Yes. Annefe, pour sa enn, parey mon dir, nou ti'n ganny nou plan ki mannyer pour design mize, e nou ti apros procurement, nou ti le fer en selective bidding. Akoz nou ti vwar sa louvraz, en louvraz en pe spesifik, apre nou ti annan en small dele letan. So nou ti kontakte apepre senk kontrakter ki nou krwar ti pou kapab, ki nou deza travay avek e ti pou kapab delivre sa louvraz. E parey mon dir, unfortunately, i annan zis enn ki ti finally come forth pour donn nou actually en kotasyon. Sa ki annan de ler i en issue. Ou ale, nou zwenn zot, nou fer meeting, nou koze, be selman ler i vin pour zot donn nou dokiman, ou pa ganny sa response. Mersi PS. Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon kestyon, mon ti pe go back to revenue. Mon pa konnen si mon kapab demande at this time, oubyen... Annou fini avek sa procurement, apre nou bezwen retourn lo revenue en pti moman. Ok. Onorab Gill, ou ti annan ankor kestyon lo procurement? Ok. Lo procurement, mwan mon ti a kontan klarifye en keksoz, en. Ou bezwen apresye ki nou'n annan problenm avek konstriksyon Music Stadium dan lepase, e ti ankor en procurement ki ti ganny fer anba Departman Kiltir. E apre nou ti annan cost overruns avek sa proze ki ti al dan en kantite milyon. E sa i en konsern ki nou bezwen avoid e fer sir pa arive. Ler nou war, par egzanp, dan kot i konsern procurement, Oditer Zeneral in flag ki i annan furniture ki'n ganny aste pour lavaler 2.1 milyon. E sa ti ganny procured from a single source. Nou konnen i en problenm. Nou konnen nou pa devret fer. Akoz zot in dir, eski zot ti aprose Tender Board pour demann li permisyon pour dir, be ok, nou bezwen procure from sa source, rod en aprouvasyon avan zot fer li? PS? Mersi Onorab. Wi, parey mon'n dir, nou ti an konversasyon through emails, through procurement, pour dir zot bann difikilte ki nou pe gannyen anver sa proze. Mon krwar ler oditer in met procurement of furniture, i pa neseserman nou pe koz sez, latab, i bann display cases ki nou ti pe fer pour mize, sa bann boards ki nou met bann legzibisyon lo la, sa bann dioramas ki nou devlope. This is what this is about. Pour design sa legzibisyon ki ler ou antre anndan dan mize, ou war sa bann boards, tou sa bann keksoz koumsa. Avek, nou ti bezwen fer nou furniture pour design bann shelves, et cetera, pour museum shop, bann stand, resepsyon. This is what i pe refer to. Pa vreman nou'n aste furniture, furniture. like sez, latab, koumsa. Mon konpran ou, wi, wi. Me selman nou ti enform procurement nou challenges ki nou pe gannyen e nou deadline ki nou ti'n set pour reouver mize. Lo la nou ti enform zot e parey mon dir ou, premye konversasyon nou ti gannyen, ti dir nou be proceed with de louvraz avek sa kontrakter, assess son finishing, assess si nou satisfe ek son travay, which we did. E nou ti demann permisyon pour nou kontinyen travay avek sa kontrakter. E la apre nou ti ganny en response ki procurement ti dir nou ki sa i tonm dan nou threshold, bann proze i tonm pa anba nou threshold, so we can go ahead with it. We have this on mail. E nou ti pas sa dokiman avek oditer osi, en. Wi, mon konpran sa. Ou konnen, ler mon pe ekout ou, i kler ki ou tre konpetan dan ou domenn. Ou, I mean, bann konversasyon ki ou pe fer vizavi lafason ki ou pe regarde ki mannyer bann keksoz i ganny fer, display, etcetera. Ou tre konpetan, i montre pour dir ou annan lanmour pour sa louvraz ki ou fer. E sa mon vreman apresye. Me selman lo lot kote, ou konpran osi pour dir ou bezwen sipor, ler ou annan en keksoz bidzeter ki ou bezwen fer, i annan en serten prosedir ki'n ganny etabli. E si nou tou nou ale, prezan nou konmans fer sa, nou konmans procure, apre ki nou pou dir nou annan deadline, i pou vin en problenm. Ou konpran? So, nou ti ava apresye ki dan lefitir, menm si i pe tarde pour ouver, plito nou ganny approval avan. E si nou konnen deadline pe aprose, nou al rod sa byen boner. Akoz apre, mwan mon bezwen, e nenport ki ki pou vin la devan ou, pou bezwen demann ou sa bann kestyon. Akoz i involve larzan, e larzan Leta. E apre sa sitiasyon Music Stadium, nou ti a kontan asire ki dorenavan, Lenstiti Kiltir, Departman Kiltir, i move forward dan en fason ki keksoz i mars dapre sa ki pe ganny marse. So nou ti a kontan ganny kopi sa bann lesanz korespondans avek Tender Board ki zot in gannyen, lesanz sa bann email ki zot in gannyen, zis pour nou fer sir pour dir nou follow up lo la. E nou le remind zot ki si i annan okenn procurement ki zot pe fer going forward la, asire ki avan okenn larzan ganny depanse, annan sa approval. E si zot napa, annan en dokiman ki dir zot koumsa zot kapab proceed dan lafason pour zot fer sa procurement mannyer i devret ganny fer. Mon pa konnen si i annan lezot Manm ki le azout okenn kestyon lo la, avan mon retourn avek Onorab Gill. Onorab Gill? Wi, petet pour fitir, akoz parler ki arive, procurement li osi, i bezwen serten letan pour process ou request. Petet sa planning aspect lo bann proze ki ou annan pour fer, ti a bon boner, konmsi ou amelyor lo abilite planning. Mon krwar sa ti a ed en kantite pour donn ou letan pour rod ou kontrakter, anmenmtan POU ganny letan osi pour process ou request. Sa en sizesyon mon ti le mete. Mersi Onorab Gill. Onorab Arissol, ou'n sinyal mwan ou annan en kestyon? Non, mon ti anvi zis, mersi Mr Chair. Mon ti anvi zis ganny en pti klarifikasyon. Ou konnen letan Madanm Kalibi in eksplik nou pour dir ler dan rapor oditer in met furniture, i pa vedir ki meb, latab oubyen furniture ki nou dir furniture, me bann lezot keksoz ki ou'n servi pour legzibisyon. Be mon pe esey rod sa leksplikasyon akoz ki dan rapor, mon pa konnen kekfwa si Oditer Zeneral ki bezwen dir nou, Mr Chair, konmsi akoz dan rapor in mont furniture. Mon mazinen dan son leksperyans, i ti a kapab mete pour dir be i ti ava kapab eksplike zisteman akoz ou pe eksplike, unless li letan in fer son lenvestigasyon pour li ekri son rapor, in war serten furniture ki li krwar i relye avek sa ki li in ekri. Mon pa konnen si li i kapab donn nou larepons oubyen Madanm Kalibi i kapab reponn sa. Parske i annan sa de balans la. Madanm Kalibi i dir ek nou pa furniture, furniture sez latab, be bann keksoz ki ti pou servi dan son legzibisyon, be rapor Oditer Zeneral li in met furniture. Mon anvi konnen akoz i annan sa disparite la ant sa de. Mersi Mr Chair. Mersi bokou Onorab. Petet nou ava donn Oditer Zeneral, Msye Herat, nou a donn ou sans pour eksplik en pti pe sa kategorizasyon furniture. Mersi. Ya, mersi Mr Chair. Bonzour tou dimoun. Ya, si nou koz lo sa gro peyman, 1.1 milyon. La nou mete sa i pour procurement of timber slats. I pa furniture. Selman, dapre mon konpran, ti annan serten meb, serten furniture ki ti ganny aste anba sa vot. Mon krwar petet keksoz ki pou arive, se ki dan son kategorizasyon, timber slate pou napa en kategorizasyon anba Bidze. Ou pou annan acquisition of furniture. So prezan, ler i pou vini, i pou tonm anba la. Mwan mon kler nou pa pe koz sez ek latab. Sa ki enportan pour mwan, se ki nou fer sir pour dir ler nou'n aste sa bann display case, zot kontinyen ganny servi, e nou pa pe aste display case ki apre nou pa war i pe ganny servi. Se sa. So, ler ou donn nou sa bann lenformasyon, then nou kapab retourn kot ou e regarde. Sirtou ler i annan bann procurement ki annan sa kantite larzan involve, e ou annan supplier ki involve, zis pour fer sir ki pour dir ou pe ganny value for money, e sa ki ou pe aste, i pou en keksoz ki pou of good quality, ki pou last en pe letan. Bon, avek sa, mon pou retourn kot Onorab Gill pour kontinyen nou bann kestyon. Ya. Onorab Gill? Mon trwazyenm kestyon, i lo fason ki departman i zer son biznes kot i konsern bann travay ek artis. Dan Oditer Zeneral, in fer mansyon ki departman ti aste 25 miniature, bann pti torti art pour 75 000 roupi. Sa ti an 2018, me selman an 2020, ler odit in fer, napa ni enn ki'n vann. E dir sa 75 000 roupi expense i ankor la. Prezan mon pe gete, eski departman in reflesir lo la ki petet sa model, sa fason fer, i bon kekfwa revize, petet donn loportinite sa bann artis pour met zot bann keksoz la, as and when i vann, prezan ou pey sa bann artis dan plas petet pour aste tou sa keksoz, be selman apre ou end up, ni enn pa vann. Mersi bokou. PS. Ok, mersi Onorab. Wi, annefe, following sa audit report, even pandan audit report, nou ti pe revwar bann lagreman ki nou fer avek bann artis ki vin depoz zot bann travay kot mize. Akoz nou osi nou annan en guideline ase spesifik, basically, sa keksoz i bezwen ganny fer isi menm, i bezwen otantik, napa bann keksoz enporte, eksetera ladan. So nou'n konmans nou bann lagreman la, ki nou fer li lo deposit, apre tou le quarter nou fer en peyman lo la. Onorab Gill, ou satisfe? Okenn lezot manm ki annan kestyon? Non? Nou kontinyen, Onorab Gill. Nou bouz lo katriyenm kestyon lo inventories dan departman, en. Dapre rapor oditer, dan departman napa sistenm bin cards. Ler i ti pe fer audit sa letan, e in highlight sa bann areas kot napa sa pe ganny fer. An menm tan, bann fason kot bann stok i mete, napa bann proper shelving, kot diferan landrwa, en pe dan lofis, en pe lezot landrwa. Eski tou le neseser in ganny fer ozordi ki bin card i an plas, i up to date, in properly valued, apre lespas in ganny sort out, kot prezan, si oditer i vini, i pou annan son landrwa spesifik kot i pou ale pour li war tou keksoz in ganny byen display. Mersi. Mersi, Chair. PS, mon krwar prezidan pe donn laparol Msye Rat. Please, fer li, fer nou konnen pour dir Msye Rat ki pou reponn kestyon. Yes. Mersi Onorab, wi. Nou pou pas Msye Rat pour li fer sa larepons, please. Mersi bokou, PS. Msye Rat. Mersi, Msye Chair, mersi, Msye Onorab. Ok, kot i konsern bann bin card, as at today, tou bin card in ganny reentrodwir, i an plas, e bann bin card i up to date. Sa prosedir bin card nou'n fini met an plas, tou keksoz i an lord ziska la. Ok. Mersi, Msye Rat. PS, ou ti annan keksoz pour azoute? Wi, zis pour note, Onorab, oditer osi ti fer referans avek stores dan mize kot bann keksoz pa ti'n byen an plas. Pandan the audit process, nou ti anvoy portre ek verifikasyon pour montre oditer ki we had, nou ti'n fini travay lo la, nou ti anvoy portre avan odit i fermen pour montre nou ti'n fini fer shelves dan museum storage, e zot ti kapab vin verifye, nou ti anvoy levidans pour zot vwar. Mersi bokou. Onorab Gill. Lot keksoz ki ti ganny fer sorti konsernan inventory, se ti napa levidans ki sa bann tou le mwan levanter ganny verifye pour asire ki sa valer ki dan zot liv i aktyelman la fizikman. Sa i enn. Apre, dezyenm, parey zot konnen, i annan accounting manual. E sa zafer napa bin cards, i en non-compliance pour accounting manual. Eski zot kapab konfirmen si accounting manual ki dan zot posesyon pe ganny servi to the letter? Mersi. Mersi, Onorab. PS? Wi, Onorab, apre nou bann sesyon odit avek oditer, avek bann enteraksyon ki nou annan avek bann audit officers, zot in highlight en pe bann defayans ki nou ti annan dan nou sistenm e nou pe enplimant as much ki nou kapab, akoz nou osi parfwa nou annan bann challenges. Parey oditer pe demann nou pou annan bann lespas spesifik. Be nou deza dan bann biro ki ptipti, ki kwense. E nou bezwen rod en fason ki mannyer, wi, nou enplimant the accounting manual, be selman sey get nou sitiasyon, ki mannyer nou kapab enplimant li, akoz sa en pe nou sousi. Se sa mankman lespas ki nou annan pour nou kapab fer li egzakteman parey nou ti a voudre. Selman nou'n, parey Msye Rat in dir, nou'n enplimant bin card dan tou bann seksyon ki annan bann materials ki nou pe servi, e nou'n osi pe servi bann sistenm cabinet kot i fermen, nou kontrol lakle. So nou pe enplimant li dan nou fason ki nou kapab. Me selman pour nou annan, parey pe dir nou, en lespas spesifik kot pou annan sa storage, et cetera, i pa sitan fasil ler nou dan bann landrwa ki kwense. E nou annan mankman lespas. Mersi. Mersi. Onorab Gill, ou pou kontinyen? Lo la, ale Onorab Gill. Zis en klarifikasyon, akoz ler in donn larepons, in mansyonnen pour dir wi, zot anvi enplimant zot accounting manual, me selman i annan serten difikilte ki zot annan. Me eski sa bann difikilte ki ou pe annan, apard ki inventory space, eski dan accounting manual i annan keksoz ki ou pa kapab enplimante, me selman ki kapab kout ou departman an term financial? Yes. Well, dan nou audit report, parey ou pou war, Onorab, ti annan en kote kot oditer osi ti pe demann nou sa segregation of duties ler i vin lo koleksyon reveni. Sa osi i vin en konponan kot ou pe demann mwan en staff spesifik ki zis pou get sa koleksyon reveni. Be parey nou konnen nou annan staff shortage, et cetera. So nou bezwen nou menm nou regarde ki mannyer nou kapab, nou reprioritiz nou travay pour nou kapab enplimant sa bann keksoz ki oditer pe demann nou. Me selman parey egzakteman i pe dir nou, nou bezwen dimoun spesifik pour fer X, Y, Z. I pa toultan fasil akoz nou annan en pe challenges, nou osi annan en pe mankman staff lo kote accounts. Mon krwar nou'n fer sa resorti dan audit report ki nou annan en mankman lo kote account staff osi, kot departman. Mersi. Mersi, PS. Mon a pas laparol avek Onorab Arissol. Mersi, Mr Chair. Mon pe ekout larepons ki Madanm Kalibi pe donn nou in regards to lespas. Sirtou letan i konsern sa ki rapor Oditer Zeneral pe dir. Taler mon fek tann ou dir nou pour dir dan zot rapor, sa rapor, sa ki komanter ki Oditer Zeneral in dir in regards to furniture, ou'n eksplik nou pa furniture, be senpleman bann shelf ki ou ti pe servi. Be la letan mon pe get pour levanter, i dir pour dir annan, the audit visited the store and observed that there were no adequate shelf for storage. So, such items were left in boxes, making it difficult to ascertain their quantity physically. So, prezan mon pe ekout ou larepons in regards to space, eski sa pa i fer ki prezan, sa ki responsab levanter, i konnen pour dir ou, as Madanm Kalibi, as PS, ou okouran pour dir napa ase lespas, e nou napa ase shelf, alor sa ki responsab levanter, li i vini, i servi sa larepons ki ou pe donn nou, pour li kit tou bann keksoz ater, dan bwat parey rapor Oditer Zeneral pe dir nou, kot nou pa konnen konbyen ladan, ki annan, e sa i fer ki i kapab annan keksoz ki pe ganny pran, me personn pa okouran akoz i pa ganny shelve, table byen anler, parey rapor pe dir an relasyon avek sa. Kwa ki ou'n fer, letan ou'n demann shelf pour fer legzibisyon, ki byen, be akoz mon pa war ou'n demann menm keksoz pour store, ki annan bann keksoz ki ganny odit, ki ganny levanter, ki bezwen ganny byen table, byen soz anler pour asire ki napa nanryen ki perdi anba ou responsabilite. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. PS? Mersi, Onorab. Onorab, nou pe koz de lespas separe osi la, en. Parey pour stores, pour National Museum, sa nou'n nobou sort out zot lespas pour kapab fer zot shelving, et cetera. Sa enn pour admin store, i kot nou lofis administratif, Maison L'Esplanade, e deza bann biro ti'n fini klwazonnen, nou ti'n fer li pour dapre kantite staff nou ti annan, nou'n kapab fit dan sa lespas. E as much as possible, nou'n sey mete bann shelves, zis i pa ase. Sa i le problenm, i zis pa ase. E la avek sa entrodiksyon sa bin card, system e verifikasyon. Sa pou asire ki pou napa okenn bann lensidan, ki ou pe dir parey keksoz pou manke, eksetera. Mersi. Mersi PS. Onorab Gill. Ok. Bon, senkyenm kestyon i lo fixed asset. Fixed asset osi in ganny fer sorti konmkwa i pa ti pe ganny maintain ditou. E i annan serten lenstans kot zot in war serten fixed asset e zot in al gete pou verifye, e zot in war pou dir bann mouvman pa'n ganny byen rekorde, e sa i fer ki i tre difisil pou ascertain be ki kantite i annan e ki zot value. Ki zot in fer lo la pou ki sa in ganny properly updated, apre ki value i ete ozordi ki nou pe koze. Mersi. Mersi Onorab Gill. PS. Msye Rat pou pran sa kestyon pou fixed asset. Mersi. Msye Rat. Mersi Msye Chair, mersi Onorab. Ok, pou kestyon fixed asset, i annan de kategori. Sa ki zot ti pe dir, levanter pa ti kapab trace, i annan bann asset pa ti kapab trace, se i annan bann item ki ti kot NCPA. In fact, bann vye latab, furniture. Prezan, letan oditer ti kot NCPA, prezan laba zot pa ti kapab trace sa bann levanter akoz ti dan, ou konnen, la, sa building ti pe renovate, lot, lot, eksetera. Serten bann levanter pa ti'n kapab trace, en. Prezan, sa ki konsern nou levanter pou ladministrasyon, apre bann lezot seksyon, ok, nou ti annan en levanter nou, be selman sa levanter ti lo Excel. Ok, kekfwa, vre, i annan enn de pti item, kekfwa ki pa ti'n rekorde, be selman sa ki ti lo Excel, nou pa ti kapab met li lo sa sistenm Minister Finans. Ok, prezan sanmenm sa ki ti annan sa diferans ki ti pe dir nou levanter pa update akoz ler oditer ti pe regarde, ti pe regard sa sistenm finans zot. Zot pa ti pe regard sa Excel, malgre ti la lo Excel, be selman zot pa ti pe tro, tro enterese avek sa. Onorab Gill. Ok, si zot ti kapab met li lo Excel, kwa ki ti anpes zot met li direk lo sistenm Minister Finans? Mon krwar ti pou bokou pli fasil. Apre, mon demande osi konbyen zot asset value ozordi. Mersi. Mersi Onorab Gill. PS. Mersi Onorab. Mersi Onorab, mersi Msye Chair. Ok, pou bann fixed asset, pou met li lo sa levanter finans, i pran en pe letan, i pran en pti pe letan, konmsi ou konpran, ou bezwen met en item par item, apre ou bezwen met tou sa bann code, sa bann date of purchase, i pran en pti pe letan, konmsi, akoz depi avan, letan ti'n fer sa levanter finans, nou ti deza lo Excel, me prezan ti pran en pe letan, parey nou fek pe dir, ti annan en pti problenm, en pe staff, lot, ti pran en pe letan pou nou kapab revin lo sistenm finans. Prezan mon kapab dir la, a zot ozordi, tou bann seksyon i lo sa levanter finans, tou bann item ki ganny aste, i ganny update lo levanter, tou bann ki ganny tire write off, i ganny sorti lo levanter. Pour le moman, wi, mon pa kapab dir outright konbyen nou valer asset, be fodre nou al lo nou sistenm levanter la, nou a konnen lekel, kwa son valer. Mersi bokou Msye Rat. Onorab Arissol. Mersi Mr Chair. Mon kontan larepons ki Msye Rat in donnen. Zisteman, mon ti a kontan retourn lo sa dernyen parol ki Msye Rat in donn nou pou dir tou keksoz ziska prezan, letan i pe koze i annord. Mon ti a kontan demann ou, alor, lo 7.7 anba National Museum, ki rapor oditer i dir pou dir i annan en camera S014181677K, purchased in 2015 for 5,000, were not located. Ou kapab dir ek nou si dan sa remaniman ki ou pe dir ek nou la, sa camera in ganny retrouve. Apre mon ti a kontan demann ou pou Maison Esplanade, i dir i annan 423 items fixed asset, me audit in verified selman 285 dan diferan lokasyon. Sa i 27 lokasyon. Sa ki zot in verifye, 285 dan 423, be dan 27 lokasyon. Ler i dir 27 lokasyon, pe dir mwan dan zot biro, i war en asset isi, en asset laba, en asset laba, sa ki rapor Oditer Zeneral pe dir nou? Mon ti a kontan ganny en pti leksplikasyon lo la. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. PS. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Parey dan nou lokasyon Maison Esplanade, nou annan diferan biro. E ler nou ti fer sa bouze sorti kot library, i annan diferan seksyon ki'n kase. I annan en pe i kot Maison Esplanade, i annan en pe kot Canal Mall, nou annan diferan seksyon en pe eparpiye. So, mon mazinen ki zot pe demann sa leksplikasyon pour sa 27 lokasyon. Lo lot kote, lo kote camera, sa camera ti ganny purchase an 2015. Mon mazinen kwa ki pa'n arive, se parey oditer in point out, sa disposal of assets pa'n ganny fer byen. Akoz i annan parey sa showcase Venn's Town osi ek Jardin du Roi ki dir i pa pe war. Ler nou ti sorti dan library pour nou antre dan nouvo mize, sa bann showcase ti'n ganny fer en serten groser. So nou'n reorganiz zot, nou'n remet zot dan nouvo mize. Sa bann assets i la, selman i dan en lot fason. Zis sa prosedir sa, nou ti bezwen fer sa disposal avan, apre la reconvert li into sa display ki nou le. So sa en pe nou issue ki nou annan in regards to nou dokimantasyon of inventory and disposal of nou bann assets. Mersi. Onorab Arissol, ou annan siplemanter? Mersi Madanm Kalibi pour larepons. Mon ti a kontan demann ankor lo sa 423 items fixed assets. Odit in verifye selman 287, 85. Parey mon'n dir, dan 27 lokasyon, be ladiferans sa 423 la, oli sa bann fixed asset? Mersi Onorab. PS? Msye Rath i a pran sa enn. Mersi. Msye Rath? Wi, wi, mersi Onorab. Ou konnen, mon'n vwar en pti pe audit report parey ou pe dir, be selman zot dan tou sa bann item, zot in verifye sa. Sa bann lezot i la, sa ki zot in verifye pour fer zot rapor lo la. Sa sample ki zot in pran. Vwala. OK, en moman, en moman, Oditer Zeneral i le donn en klarifikasyon. Msye Herath? Mersi, Mr Chair. Si mon kapab eksplik sa en pti pe. Sa en sample ki nou ti ladan. 285, i en sample ki nou ti ladan. Ki nou ti dan sa popilasyon 423 items. Pa vedir ki nou pa'n tou bann, Me nou konpran sa. Ya, bann, OK, Onorab Arissol? Yes. OK, Onorab Arissol, klarifikasyon. Mersi Mr Chair, mersi Mr Herath pour sa pti klarifikasyon. Sa i vedir ki pa neseserman ou pa'n war tou, be zot ti pe fer sa travay lo sa 423, lo sa 285 parey ou'n verifye. Wi. Be selman dan rapor Oditer Zeneral, i osi dir, pour dir, although their movements were not properly documented and tracked, further, department did not have a list for the disposal of fixed asset identified for write-off. Eski zot annan okenn bann assets ki zot in write off, zot annan dokiman pour zot in write off? Par egzanp, donn nou detrwa legzanp, lekel bann dokiman ki zot annan ki'n ganny write off parey rapor pe dir? Mersi, Mr. Mersi bokou, Onorab Arissol. PS? Wi, mon a pas laparol avek Msye Rath, please. Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Wi, normalman, list of write-off, lalis write-off, i annan dan sa sistenm finans la, i deza annan sa lalis lenvanter write-off, en. Be, anyway, matter, fason ou en lot, oditer pa'n demann nou sa lalis write-off, zot in mete pour zot pa'n vwar. Konpran? Selman si zot le, nou a kapab siny lalis write-off dan sa sistenm pour donn zot. Yeah. OK, dernyen kestyon, Onorab Arissol. Savedir ou pe dir ek nou, i annan lalis, ou annan tou lalis bann assets ki nou dir write off, i la prezan. Mersi. Bon, Onorab Mondon, apre nou pou move from sa size procurement, akoz mon mazinen Onorab Romain i le retourn lo size reveni osi as well. Onorab Mondon? Mr Chair, mon kestyon ti lo staff, akoz zot fer resorti problenm staff. Petet mon pa konnen si nou kapab pran li la. Nou kapab pran li dernyen? OK. Non, se problenm resours. Bon, Onorab Gill, ou'n fini la ou? Ou'n aret la? Ou ti annan, pran sa enn dernyen, ou a fini avek bann kestyon ki ou annan dan ou lalis. Apre bann manm i ava pran bann keksoz ki nou'n manke. Onorab Gill? Non, sa enn, lo kote transpor, i annan en staff ki ti fer aksidan avek en transpor, e departman ti pey lasirans pour repar sa transpor, me selman ti annan en laranzman ki sa staff sipoze pey departman. Eski zot in nobou kapab rekiper sa larzan. Mersi. Mersi Onorab Gill. PS Kalibi. Pas laparol avek Msye Rat pour sa kote. Mersi Onorab, mersi Chair. Non, nou pa ankor kapab rekoup sa larzan avek ASAF. Ou konnen problenm ki ti arive, se ler ASAF ti fer aksidan la, en. Nou ti ekri lasirans Fidelity pandan sa letan. Nou ti dir pour dir i annan aksidan, prezan nou pe met nou claim. In fact, Fidelity in resevwar nou let, nou annan kopi. Prezan i pa'n act lo nou let. Nou, si nou kapab dir lo nou kote, kekfwa nou, nou pa'n follow up osi. Me selman zot ti devret pe act lo nou let. Prezan Fidelity pa'n refund nou osi sa larzan, nou bezwen pey dan Bidze Gouvernman. Apre sa, SAF osi an menm tan in aret travay avek Minister. Me selman, ler en aksidan i arive, si ti'n arive ek ou loto, nenport zot loto la devan la, zot annan en broker. Broker pa al swiv, zot pa pou al swiv zot? Mon ti a kontan PS reponn mwan, zot pa pou al swiv? Mersi Onorab, wi. Sa nou war i en defayans lo nou kote ki kanmenm nou'n ekri nou broker, nou'n enform zot about sa aksidan, follow up, swivi pour recoup sa depans pour sa aksidan pa'n ganny fer. Nou ankor an konversasyon avek nou broker e nou'n donn zot en dele letan pour zot reponn nou, akoz nou ti a kontan close sa before nou next audit i vini, ki nou annan en solisyon ki at least zot donn nou nou larzan ki dapre ki ti ganny access pour fix the damage. So nou still ankor an konversasyon avek the broker e si nou pa ganny en larepons, nou pou pran en lot Be nou ava demann ou pour bouz lo la, akoz mon krwar i natirel. Petet annou tret tou propriyete gouvernman parey nou pou tret sa ki pour nou. I ava pli fasil pour nou kapab deal avek. OK? Onorab Gill, i ti ou dernyen kestyon, so mon pou retourn kot Onorab Romain. Mersi. Mersi, Mr Chair. CEO, mon'n tann ou pli boner nonm lo segregation of duties lacking. E sa, mon ti anvi tous en pti pe lo la. Ler mon regarde zot reveni, i annan sis main section ki vreman bann departman kapab dir ki pe anmenn reveni pour zot. Me ladan i fer sorti ki annan de ki pli gro, sa i museum, ki zot bann entrance fees, apre laboutik. In record highest revenue, OK? Ler mon pe regarde, zot in dir ki sales staff ki ti pe fer tou, ki ti pe anmas larzan, mon mazinen pe fer banking tou. Kot zot dir, ki ti pe prezimen supervisor ki ti merit pe fer en pe sa bann louvraz, ki ti napa. E menm lo kote lekol lanmizik, bann paran pa pe peye fees pour zot zanfan. E menm kan zot ti pe ekri sa bann paran, zot napa sa an plas, sa prosedir kot zot pe chase, fer reminder pour bann dimoun peye. Alor sa se moman, akoz zot pe perdi reveni. Ki zot pe fer an se moman pour kapab solve sa problenm, mon kapab dir? Ki zot pe fer sa avek? Mersi, Mr Chair. Mersi. E prezan lo sa kestyon, mon le azout en pti keksoz. I annan de landrwa ki odit in remarke zot kapab fer en pe plis larzan. E sa se mize ek laboutik. Eski zot bezwen donn nou detay prezan regarding bann kontrol lo koleksyon reveni ek banking an relasyon avek sa de landrwa spesifikman, apre ki zot in reponn sa kestyon ki Onorab Romain in demande? Mersi. Mersi, bann Onorab. Mon pas laparol avek Miss Vania Hoareau, nou Senior Accountant, pour pran sa bout bann prosedir reveni, bann kontrol ek segregation. Apre, nou ava koz lo koleksyon bann fees ek bann debtors pour NCPA. Mersi. Mersi, PS. Miss Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Pour segregation of duties, wi, ti napa en supervisor oparavan ki ti pe fer tou keksoz. Apre ki oditer in pick up sa, nou'n rod, annefe, de supervisor, nou'n rod de, nou'n allocate de dimoun ki si enn pa la, en lot i kapab fer dan son plas. Kot zot travay Lendi ziska Sanmdi, pour zot fer sir ki zot ki fer sa end of day closure. So sa dimoun ki pe vann, pa li ki pe fer sa end of day. From now on, mon kapab dir ki sa in rezourd. In regards to lot kestyon, se koleksyon reveni. koleksyon reveni, mize i anmas larzan dan shop e dan entrance fees. Sa supervisor ki mon'n mansyonnen, i fer end of day, so zot ki close e zot pran sa larzan. Larzan i ganny anmennen toulezour dan nou seksyon headquarters kot accounts ki ganny verifye e i ganny bank the same or the next day, depan keler ki arive. Larzan basically pe ganny bank toulezour. Kot NCPA i per week. Akoz pa toulezour ki zot pe anmas larzan ki paran pe pey lekol pour zot zanfan. Me selman i enportan ki vi ki ou pe fer banking per week. Every day, every day. Every day. Kot NCPA, ou'n dir nou i pe fer per week. NCPA, wi. Me ou bezwen fer, i en fason ou bezwen fer odit konpran sa ler ou pe vini, akoz nou pou annan sa problenm toultan. I sipoze same day banking or next day. Non, zot pa anmas larzan toulezour. Pa anmas larzan. Sanmenm sa ou problenm. Onorab Romain? Mersi, Mr Chair. Mersi pour larepons. Me selman mon santi en bout ou pa'n touse lo kote NCPA. Lo kote, par egzanp, mon ti dir dan rapor, ti fer sorti ki menm bann paran pa pe pey zot kontribisyon, zot pe dir ki sa, zot pa pe vreman get sa. Zot la pour donn laklas pour sa bann zanfan. Which is, i byen, me selman at the same time, reveni pa pe antre. Alors mon kestyon, mon ti demande ki zot pe fer lo sa bout pour zot anmas zot bann reveni ki fer sir ki tou bann paran pe pey zot fees accordingly. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Romain. PS Kalibi. So, Miss Vania i a pran sa bout lo kote ki mannyer nou pe zer nou debtors list. Apre mon a met an plas ki nou pe fer pour asire ki bann paran i pey zot kotizasyon. Mersi, PS Kalibi. Miss Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pour kestyon. Annefe, apre sa bann defayans ki oditer ti vwar, nou ti pe gard en rikord dan Excel, tou keksoz ti manual. La nou anvizaze antre lo sa bann lezot keksoz ki annan an plas, parey cashier module, ki nou pe gete avek Finans pour nou kapab mete byento, ki pour kapab kit plis rikord nou debtors, e pour nou get pli byen nou larzan, ki mannyer nou pe anmase, pour nou war nou det byen. Lo kote larzan, mon krwar so far nou'n anmas en bon pe, nou'n ekrir lekol ladan. Se ki lanmizik nou'n ekrir bann paran, zot pe sey zot mye, ki ou war, si ou pou get nou bidze, nou bidze reveni pour NCPA, zot pou vwar pour dir ki i plis ki sa ki nou ti dir nou pou anmase ler nou ti'n revise li dan letan COVID, e sa pe montre pour dir bann paran in fer en zefor pour vin peye. E nou ankor pe travay lo la. Mon mazinen Msye Rat kekfwa i a kapab donn en plis en, akoz li ki ti pe follow up lo bann zafer, lo ki nivo ki nou'n arive la. Selman bon pe paran peye. Sa in ganny montre dan nou section 31 report, zot pou kapab vwar. Mersi bokou. PS Kalibi. Ok, parey Miss Vania in dir, en stratezi ki nou pe servi, se nou pe follow up de pre ek bann paran constantly pour asire ki zot pey zot kotizasyon pour zot zanfan. Parey ou'n dir, parfwa, kekfwa ler nou war bann zanfan pe fer byen dan laklas, etcetera, nou pa anvi penaliz zot akoz bann paran pa pe onor en pe sa bann lobligasyon. So, sanmenm sa ki fer ki parfwa i annan en dekalaz ant ler paran i peye ek ler zanfan i ankor dan laklas. Selman nou pe fer nou mye pour asire ki bann paran, nou kontakte zot regularly, nou asire ki zot vin pey zot fees, zot school fees pour zot zanfan. Mersi. Dan sirkonstans, par egzanp, kot ou annan en zanfan ki, nou annan sa bann zanfan ki ekstrememan doue, me ki petet paran, given sitiasyon, pa pe kapab afford pour pey sa course. Eski zot pa anvizaze met an plas en sistenm petet parey en scholarship, ou kapab apel sa, ki sa zanfan, sa etidyan talante, i kapab kontinyen swiv e devlope dan sa domenn ki i pe aprann, swa i en vyolonis, swa i en gitaris, mon pa konnen. Akoz mon konsernen ki, wi, en kote i bezwen zener reveni, me osi lo lot kote, nou pa ti a kontan ki larzan i vin en baryer pour anpes en dimoun vin the next, mon pa konnen mwan, pli gran vyolonis ou pli gran gitaris Seselwa. So, eski zot annan en sistenm an plas pour sa? Mersi. Mersi Onorab. Non, pa an se moman, me selman nou welcome sa diskisyon Onorab, e i en konversasyon ki nou kapab konmanse avek Minister Finans pour regarde ki mannyer nou met an plas en sistenm, en tel sistenm lo sa kote. Sa nou welcome sa idea en kantite. Mersi. Onorab Arissol. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Madanm Kalibi, pour sa leksplikasyon ki ou'n donnen. Ou konnen, mon krwar leksplikasyon ki ou'n donnen i fer sans, parey Onorab Chair pe dir, nou pa kapab anpes en zanfan ki annan son serten talan pour li vin devan, pour li perform e pour excel en pe pli devan. Selman an menm tan, i enportan pour bann paran ki pe ekout nou ozordi, i annan sa bout reveni ki vin dan kof Leta e ki nou tou nou koz lo la. So, si paran in fer serten komitman pour son zanfan, byensir, paran pou bezwen onor son komitman. Me kekfwa letan nou pe koz lo la, kekfwa ti a byen si Madanm Kalibi i kapab dir ek nou kekfwa bann pri. Ki bann pri ki egziste laba kot lekol, ki kekfwa ki nou pe koz la pour paran deor konnen, kekfwa i annan paran ki ti a kontan vini anmenn son zanfan, be avek pri ki zot ava dir nou, nou a gete si i balanse, i relevan ozordi avek sa sitiasyon nou pe koz la. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Arissol. Pe fer en pti pe promosyon pour zot, so zot a ganny loportinite donn zot lalis pri. Si zot napa, zot ava fer sir zot provide nou avek. Mersi. OK. Mersi Onorab, mersi pour sipor. Nou ava anvoy lalis kot komite e bann manm kapab osi fer en pe promosyon pour nou dan zot distrik respektif. Akoz i annan pour diferan grad. I annan diferan grad leson ki zot fer. E bann sertifika ki zot gannyen atraver sa bann leson i kapab kont toward zot pwen a lavenir pour zot bann scholarship ek lezot bann keksoz ki zot anvi fer. So i bann legzanmen ki nou fer enternasyonalman avek bann lenstitisyon ki ganny rekonnet enternasyonalman. So nou ava fer zot ganny bann pri pour sa. Onorab Arissol, ale. Mon met mon mikro on. Madanm Kalibi, mersi. Mon ti anvi kekfwa zis donn nou en pti legzanp pour nou konnen lo kwa ki ou pe koze. Ki sa prodwi ki ou pe ofer ki nou pe koz la? En legzanp, mersi. Mersi. PS? Wi, parey pour danse, nou annan diferan grad ki nou ofer. Lanmizik, nou annan grade 1 to grade 6. E parey mon dir, zot kapab fer laklas vyolan, gitar, perkisyon. So nou annan pa mal bann offering e keksoz ki mon kontan pour vwar, se nou'n ganny bann artis lokal osi ki pe prezan vin konman bann instructors kot nou lekol. E mon krwar sa i ed dan sa laprantisaz en kantite. So nou'n vwar sa en benefis ki nou kapab dir nou'n gannyen dan COVID, ki bokou bann artis in vin atraver nou pour vin konman bann instructors kot lekol. Mersi. Mersi. Bon, nou ti sipoze pe fini 10h30, nou'n ariv 10h25. Mon annan Onorab Romain ki'n sinyal mwan i le regard dernyen kestyon. Mon annan Onorab Arissol, zot a ganny lespas, so mon pou annan sa trwa manm ki mon pou pran dernyen. So mon pou konmans avek Onorab Romain, apre Onorab Mondon, dernyen Onorab Arissol, apre nou ava wrap up. Nou annan 5 minit, so annou sey fer nou mye pour fer antre dan sa 5 minit. Si nou al en pti pe an plis, mon pou donn pa plis ki 5 minit, akoz nou annan lezot antite ki sipoze vin zwenn nou bomaten. Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. Mon dernyen kestyon. Lo kote overpayment, bann per diem. Zis mon pou demann an zeneral, ki zot pe fer pour le moman, akoz zot pa ti pe fer according to lalwa ki PSO in met an plas. Mon konnen i annan bokou ki pe dir ladan. So, ki zot in met an plas pour evite ki ler ou travel, sa zour ki ou ankor dan pei, ou pe ganny peye per diem, ki dapre lalwa ou sipoze ler ou dan sa pei. So, en pti pe, ki zot pe fer lo la? Mersi. Mersi Onorab Romain. PS Kalibi. OK, Onorab, wi. Nou audit report in point out enn sa defayans dan sa auditor's report, parey pour vwar defayans in for an 2018. Akoz ti mank en pe sa oversight lo sa kote. Be la nou'n strengthen nou sistenm, i ganny verifye par nou HR section, apre ganny en lot verifikasyon kot accounts avan peyman i ganny fer. So i annan de landrwa kontrol ki pou capture si en kote li in, kekfwa in mal enterpret sa itinerer e accounts i a pick up or HR i a pick up. So nou'n met sa de sistenm kontrol an plas. Mersi. Mersi PS. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Mon kestyon i relye avek staffing. Nou la nou pe koz 2020, sitiasyon pour mwan, ler mon gete bann kantite defayans ki montre, i montre vreman zot annan en problenm pour zot kapab fer zot travay parey i sipoze. Ki sitiasyon ozordi lo kote staffing e ki challenge ki reste pour zot overcome, pour fer sir ki nou pa lannen prosenn nou pa war sa kantite defayans ganny obzerve par Oditer Zeneral. Mersi. Mersi Onorab Mondon. PS Kalibi. OK, mersi Onorab. Annefe, parey mon koleg Ms Hoareau in dir, nou'n eseye pour anglob sa segregation of duties. I pa mean nou'n ganny nouvo staff, nou'n zis azout ankor en responsabilite adisyonnel lo en lasyet deza plen bann staff ki la pour nou kapab meet en pe sa. Parey zot okouran, sa nouvo emannman departman pour vin lenstiti, i mean la tou bidze i tonm anba lenstiti, selman i pa neseserman mean nou'n ganny staff adisyonnel. So sa osi ankor, espesyalman pour accounts, i ankor en gro konsern pour nou. E nou ekspekte ki lannen prosenn nou ava kapab ganny at least ankor en staff oubyen de dan accounts ki pou kapab zer sa kote espesyalman koleksyon reveni. Akoz nou'n koz lantman, nou annan bann meeting regilye avek mon account section e zot dir ou koleksyon reveni i pran en kantite letan. Akoz i annan sa sistenm verifikasyon, son banking pour asire, e tou sa landrwa ki kolekte reveni anba sa lenstiti prezan i vin kot nou account section. So i double, triple louvraz ki nou annan e nou annan menm kantite staff. Annefe, so nou still annan sa challenge avek nou. Mersi. OK, Onorab Mondon. Mersi Onorab. Onorab Arissol. Miss Vania ti le azout ankor en pti bout. OK, sorry, Miss Vania, ou ti annan en pti bout pour azoute? Mersi, yes, mon ti annan en pti bout pour azoute. Annefe, zis pour point out osi pour dir staff turnover dan accounts i bokou. Tanzantan i annan sanzman. So sa i fer li difisil. Tanzantan nou ganny dimoun nouvo. OK. Onorab Arissol, Onorab Labrosse, ou ti annan en kestyon? Mon a donn ou dernyen. Mr Chair, mon kontan larepons ki mon pe gannyen, staff turnover. Apre Madanm Kalibi in dir ek nou pour dir la zot pe rektifye. Be dan rapor Oditer Zeneral, mon retourn lo pwen overpayment of per diem, mwan. Dan rapor Oditer Zeneral, i annan en mo ki servi ladan. Requirement of the PSO. Sanz dimoun, napa dimoun, met an plas, pa met an plas, zot bezwen pe swiv PSO. Se tou. Clothing allowance, travel insurance, i against the requirement of the PSO. Per diem, 5 zour, ganny pey pour 8 zour. I devret an akor avek PSO. Overpayment. I annan lotel ki'n ganny peye online at a rate of 215 dolar par nwit. So, tousala i an relasyon avek per diem. I annan en lot ankor, mon ti a kontan koz lo la. Akomodasyon. Ou konnen, i annan dimoun pe ganny per diem, menm letan i retourn dan pei. I annan dimoun i ganny peye per diem letan i ankor dan pei. So, be tousala, Madanm Kalibi, atraver Mr Chair, PSO. PSO, Madanm Kalibi demen pou ale, Miss ki responsab odit, I mean, finans, kot zot i pou ale, be mwan ki vini, mon bezwen swiv PSO. So, mon ti a kontan zot donn nou en garanti ki sa bann overpayment ki nou vwar la ozordi, an relasyon avek zot departman, pa pou ariv ankor. Menm si zot sanz dimoun, menm si zot napa dimoun, be i an relasyon avek PSO. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab Arissol. PS Kalibi. Mersi Onorab. Wi, parey nou'n dir pour PSO, pour overpayment of per diem, sa nou'n etabli ankor de pwen kontrol. Ki sa dokiman ler i sorti kot sa head pour request travel, i pas kot nou HR ki verifye, apre i al kot accounts ki verifye ankor avan ler peyman i ganny fer. Parey ou pou vwar, laplipar bann defayans ki nou'n tyonbo, nou'n tyonbo li an 2018, e la nou santi ti annan en mankman sa oversight lo la, e nou'n tighten up en pe nou prosedir pour asire ki i napa sa bann defayans an 2018. Lo kote pour staffing, nou pe koz lo sa kote koleksyon, en pe koleksyon reveni, ki vreman en challenge pour nou lo sa kote, ki nou pou bezwen ankor additional staff dan nou account section. Akoz la nou pe zer bidze pour lenstiti an antye. Non, ou'n dir nou sa, nou okouran sa. Wi, wi, wi. So sa nou pou challenge enn de keksoz lo la pour nou ganny konpran en pe plis lo la. Mersi. Onorab Arissol. Mon dernyen pwen klarifikasyon, mon ti a kontan demann avek Madanm Kalibi. Ou konnen letan nou pe get rapor Oditer Zeneral, i annan keksoz ki rapor Oditer Zeneral i mete, there were no invitation attached. Ou konnen letan en dimoun dan gouvernman i vini, i ganny peye en per diem ki an plis, i ganny peye, i swazir son lasanm lotel li menm, selman apre rapor Oditer Zeneral i dir ek ou napa lenvitasyon. So ki mannyer finans dan zot seksyon i kapab allocate tou sa bann tranzaksyon finansman gouvernman, selman nou napa en lenvitasyon kot Sandy Arissol pe ale. Me selman i ganny per diem, son lasanm lotel i ganny peye, e tou lezot keksoz i ganny enkli avek. Sa i mon dernyen, Mr Chair. Mersi. Mersi Onorab Arissol. PS Caleb. Mersi Onorab. Onorab, sa bout rapor pour odit la, i peyman ler ti ganny fer, e ler oditer in al get bann dokiman ki'n atase avek sa peyman, ti mank sa invitation letter. Sa mon krwar i pe refer lo la, i pa mean ki ti napa, i zis ler sa dokiman ti kot accounts, ler i vin verifye, i pa'n war sa let lenvitasyon. Selman let lenvitasyon i bezwen annan, akoz sa i en prerequisite pour en dimoun travel. Mersi. Zis eksplik mwan en keksoz. Nou konnen Oditer Zeneral pou vin odite. Nou konnen pou dir pou rod sa bann dokiman. Ki mannyer bann dokiman pa kapab annord? Levanter pa annord. Reveni pa annord. Konmsi, i pa zis pour zot sa. Konmsi, eksplik mwan ki mannyer i marse sa. Ou konnen sa dokiman i bezwen la, so i pou vin rod li. Me akfer ou fer li ekrir pou dir napa kan ou annan? E apre nou, nou bezwen pran letan vin rode e ganny dir pou dir i annan. Ou konpran mwan? So i devret annan en pe plis efikasite dan lafason ki keksoz i ganny manage. Akoz se sa ki donn lenpresyon pou dir be i annan keksoz ki pe ganny sa. E se zot ki bezwen vin reponn sa bann kestyon isi devan nou apre. Ou konpran? I angasan pou tann sa bann kalite keksoz e nou ti a kontan i annan improvement lo la. I ti la ler in gete, i pa'n war, be i bezwen war, akoz si in vin gete, i pe rode, i napa. Sa moman ti napa. Onorab Labrosse. Mersi, Mr Chairman. Dan apepre lo en pe menm laliny, mon pou retourn en pti kou lo National Conservatoire of Performing Arts. An se moman nou konnen ki anba renovasyon, si lenformasyon i korek. Me dan rapor ki Oditer Zeneral in fer sorti, ler mon'n tann sa bann bon keksoz ki ou pe eksplike la ki zot pe sorti, sirtou nou bann fitir demen dan kiltir. Oditer Zeneral in fer sorti ki ler zot in vin verifye rapor, lenpresyon ki mon pe lir, ki mon pe ganny konpran, se ki keksoz i en pti pe an dezord kot sa renovasyon pe ganny fer laba. In fer osi sorti ki zot annan lack of register maintain, e sa zot in fer resorti ki kapab osi increase risk ki kapab annan bann keksoz ki pou manke dan lefitir. So, dan plas ki nou pou revwar zot ankor pou retournen lannen prosenn pou vin koz lo sa. Kekfwa Madanm Caleb ou kapab dir nou la an se moman ki mannyer keksoz i ete laba pour apre sa rapor ki'n sorti. E apre dezyenmman, mon ti a kontan kekfwa, an brefman, dir nou ki mannyer travay pe ale kot konservatwar li menm. Mersi. Mersi Onorab Labrosse. Madanm PS Caleb. Yes, mersi Onorab. Wi, sa letan ki oditer ti vin fer odit kot Lekol Lanmizik, sa batiman ti an plen renovasyon e annefe nou ti bezwen evakye serten laklas pour nou kapab, akoz nou ti pe fer bann renovasyon par faz. So nou bezwen empty en laklas, met lekipman dan en lot, etcetera. E sa menm letan ki ler oditer ti vini, i pa ti kapab physically, i ti annan en register pour li al gete, me selman i pa ti kapab physically verify akoz lafason ki nou ti pe bouz bann keksoz, akoz nou ti pe renovate laklas par laklas. So pour konservatwar, son inventory i an ord. Nou kapab anvoy en lalis pour oditer pour verifye as well. E nou kapab dir renovasyon lo batiman in fini. Laplipar bann laklas in fini renovate, so kapab pase pour vin vwar osi. E travay pe al ase byen. Parey nou dir, nou still annan en backlog of bann etidyan ki anvi vin pran laklas, akoz lespas i en issue osi, e staffing osi. Kanmenm nou annan en bon pe staff, me selman still lakantite zanfan ki nou kapab pran par laklas i pa sa kantite. So, travay i kontinyen e nou vreman ankouraze ler nou'n ganny bann artis lokal ki'n vin avek nou pour vin donn en koudmen, akoz parfwa i pa fasil pour ganny bann instructors dan lanmizik espesyalman. Bezwen al procure enternasyonalman, etcetera. So nou vreman ankouraze pour war bann artis lokal vin devan pour vin pran bann post instructor kot nou. Mersi. Mersi. Bon, mon pou remersi ou. Mon annan zis de trwa pti kestyon mon pou met devan ou. Premyerman, regarding artis lokal partisip dan lenstriksyon, eski sa i mean ki zot pe ofer bann kondisyon bann artis lokal pour ankouraz zot pour vin devan pour partisip dan travay avek Konservatwar Lanmizik? E eski zot pe ofer li en pti pe bann menm kondisyon ki zot pou rod bann dimoun aletranze ki pou vini? Sa i enn. Dezyenmman, an se ki konsern artis lokal ankor, ou'n koz lo procurement, 2.134 milyon furnishings ki involve bann display case. Mon asire nou tou ki la nou'n antre dan bann landrwa, bann restoran, bann guest house, bann lotel, e nou vwar bann pake ki bann artis Seselwa in fer, carving. Eski zot in apros bann artis Seselwa pour osi kontribye? Si oule sa larzan ki pe ganny depanse, i osi ganny depanse avek nou bann artis lokal, oubyen eski nou'n rod en supplier pour li al rod display case en pe partou deor? Sa i en kestyon ki mon ti a kontan konnen. Ki zot pe fer pour ankouraz artis lokal pour partisip dan bann procurement ki zot annan? Eski zot pe anvoy bann expression of interest pour bann artis lokal partisipe, bann wood carvers, bann sarpantye, pour donn zot sans osi pour kapab vin ladan? Vi ki ou Departman Kiltir, mon trwazyenm kestyon, en. Eski ou annan en lenvanter bann portre, painting ki'n ganny commission par bann artis lokal ki ganny trouve dan bann diferan biro gouvernman, ki sipoze lo en fixed assets, lo en register sa departman, me i sipoze lo ou register osi, akoz sa i konmans form par nou patrimwann. Par egzanp, portre bann artis parey Michael Adams, Georges Camille, Peter Pierre-Louis, you name it. Eski zot pe fer en travay aktiv pour vwar ki kantite sa bann lobze, menm i kapab carving par lezot artis, ki ganny trouve dan bann departman gouvernman? Si oule reponn mwan lo sa trwa pwen. Mersi. Mersi, Onorab. Lo kote artis lokal dan devlopman mize, sa Lanmizik, lanmizik. OK, lanmizik, wi. Wi, nou pa ofer menm package, parey ou konnen, nou pa ankor devlop en package pour anploy bann artis full time. Laplipar bann artis ki vin kot nou kot lekol, zot fer part time, akoz zot osi al fer zot travay, zot bann zwe ki zot fer apre ler. So, during the day, zot profite, zot vin ganny en larzan, e la nou pran zot on a part-time basis, according to nou laws of employment pour part-timers. Eski sa part-time basis i ankouraz zot pour vini? Si ou pou fer vini en dimoun pour pey lakaz, ou pou donn li transpor. Si i vin ek son piti, ou met son piti lekol. Ou pa donnen sa nou bann artis lokal. I pa ganny lakaz, i pa ganny transpor, ou pa met son piti lekol. Me omwen sa ki gannyen kanmenm part-time, i fer li anvi vini pour partisipe. Annefe, nou part-time rate pour le moman i according to the part-time rate ki'n ganny set nasyonalman. Me selman la avek nou nouvo lenstiti, an vi ki nou pe revwar nou bann sistenm, sa i en keksoz ki definitivman i lo diskisyon. E si i arive nou kapab anglob li dan nou bidze, that is something ki nou ava kapab ofer en pli better package part-time pour bann artis. Selman nou ankouraze bann ki'n vini, kanmenm sa larzan pa sa kantite, me selman zot anvi war sa larelev, zot anvi pas sa lenstriksyon ek bann zenn, espesyalman avek bann lenstriman lanmizik ki pa tou ki bann zanfan pe pran konman en lentere. So nou vreman ankouraze avek sa. Lo kote pour procurement, bann lobze, etcetera, mon kapab dir dan mize aktyelman, i annan pa mal bann travay artistik ki nou ti pran ek bann artis ler nou ti pe fer mize. I pa'n vreman en keksoz ki nou'n al procure an deor, even sa lakonpannyen ki ti fer sa bann display cases, ti en lakonpannyen Seselwa. E mon mazinen i annan en pe etranze ki anploye, me selman i ti en Seselwa ki nou ti ganny li pour kapab pran sa display. Lo kote levanter, i annan en travay ki pe ganny fer. Nou ti deza annan en koleksyon painting anba departman. So i annan en seksyon ki'n ganny set up ki prezan pe fer en levanter konplet. Tou bann paintings ki nou asosye li, i ti kapab form par nou national collection anba departman. So i annan en travay levanter ki pe ganny fer, ki nou pou kapab annan en lide kantite sa bann travay ki ti tonm anba departman e ki'n ganny disseminate dan bann biro osi. E sa louvraz i ongoing right now. Ou realize valer ki nou national collection pou annan? Wi, of course. Ou realize valer ki sa bann travay i annan dan bann departman, i annan ki vo 25 000 roupi. Of course. I annan ki kapab menm pe vo 100 000 roupi ozordi. Wi, plis ankor. E si i ale, ou pou konnen kote i ale. So nou ti a kontan ganny detay lo sa national travay, lo sa national collection. Apre nou apresye ki bann artis in ganny sans partisipe, nou ti a kontan davantaz zot ganny sans partisipe osi. Me keksoz petet mon ti a kontan ki tou avek ki ou devret petet esey ankouraze. Nou tann sa kantite zot fer pake, rod pake isi, rod pake laba. Sey ankouraz en pe bann departman osi pour pran latab, pran sez, avek bann sarpantye lokal ki kapab fer en travay ki ler en viziter pou vin dan sa biro pou realize pou dir sa en keksoz otantik Sesel, akoz bokou pei i fer koumsa. Me ou fer li atraver bann lekspresyon lentere ki swiv bann lalwa procurement. Sa i en pti sizesyon PS Kalebi, me selman nou remersi ou pou letan ki ou'n pase avek nou. Nou'n al 7 minit an plis ki nou ti, non, 12 minit an plis ki nou ti provizyonnen pou ale. Nou pou pran en poz la. Mon pa konnen si ou annan okenn keksoz ki ou le dir avan ou ale. Yes, PS. Premyerman, mon le remersi ou menm, Chair, Vice Chair, e tou bann manm onorab. Ti en diskisyon enteresan, byen fruitful, e nou'n welcome bann sizesyon. Nou osi kont lo zot sipor dan preparasyon, ler nou vin prepar nou bidze, nou vin prezante, nou met en pe bann challenges ki nou annan devan. So nou kont lo zot sipor lo sa kote osi. E nou ankouraz zot osi, mon war en bon pe distrik pe konmans set up zot komite kiltir, nou ankouraz en kantite par sa. So nou demann en pe plis akoz kiltir i biznes tou dimoun. E nou tou nou bezwen met lanmen dan lapat pou asire ki sa kiltir i kontinyen epanouir, kontinyen ganny transmet avek nou bann zenn. So mon ankor en fwa dir zot mersi bokou. Mersi bokou PS Kalebi. Avek sa nou pou pran poz. Apre nou pou repran, sipoze repran 10h45, me petet nou ava bouz li en pti pe. Petet 10h55, petet. Petet nou ava repran then pou nou kapab kontinyen nou travay. Mersi bokou e nou pe rann lantenn SBC? OK, nou pe rann lantenn SBC pou nou vin zournalis. Mersi.